J'ai longtemps voyagé à la recherche de senteurs nouvelles. J'ai cueilli des feuilles de figuier à mamette, chipé des mangues à soie, dérobé du gingembre à cochin. J'aurais pu flâner dans les marchés et acheter les odeurs dont j'avais besoin. Mais je sais que la création d'un jardin est le fruit de maraudes, d'aubaines, d'instants volés, et que l'idée se présente souvent quand elle est inattendue. La place d'un parfumeur est nulle part et partout. Ainsi, un jour, j'ai trouvé à côté ce que je croyais être lointain. J'étais venu là plusieurs fois. Mes pas avaient fait jaillir des odeurs d'herbes grasses, de terre humide, dont j'aimais me laisser pénétrer. L'endroit est bienveillant, l'air doux. Assise sur l'unique chaise, abritée par les branches d'un arbre, sous le regard de 3 chérubins qui m'invitent à garder le silence, ce lieu me paraît immense. Personne ne peut imaginer de la rue l'existence de cet emplacement, même si on lève la tête. Si ce n'est la présence au sommet de l'immeuble d'un chevalier brandissant 2 étendards colorés. Il m'arrive de sourire quand je le compare aux figurines des jeux de mes petits-enfants. Même rigidité du corps, même couleur. Et nous savons tous qu'elles sont porteuses d'imaginaire. J'ai trouvé dans ce jardin une philosophie de vie, faite de patience, d'attente et de joie, qui s'apparente à la sagesse du jardinier. Comme lui, je sais que le bonheur n'est pas forcément lointain, et que si les voyages cultivent notre imaginaire, la beauté est parfois tout près. J'ai composé ainsi un jardin de fête, un jardin qui n'en fait qu'à sa tête, un jardin de fruits, de fleurs, d'herbes folles, celles qu'on appelle les mauvaises herbes les vilains jours. Et pour qu'il soit parisien, je l'ai arrosé de lumière.